Matho ngakithi. Sikhanyisa amakhandlela emsamo, umsamo kawuvumi. Ayakulungi, ayakhanyi nje. Ayi. Sikhanyisa amakhandlela emsamo, umsamo kawuvumi. Ayakulungi, ayakhanyi nje. Musanukuganga, musanukudlala ngathi. Mathongo, bogogo, nokhokho. Musanukuganga, musanukudlala ngathi. Mathongo, bogogo, nokhokho. Emsamo, umsamo awuvumi. Ayakulungi, ayakanyi nje. Matho ngakithi. Awasekho amanzi emadolweni. Masilime ziyetsheni kunini nginihlabela mathongo ningishaya indiva. Namhlanje ngelamanqamu ngizonitshela indaba zenu. Make kwaqala izinkinga kulomuzi niphuma nibaleke jikijikiseni nithi nifuna ukungenisa kwasekuqaleni kanti beniphumeleni. Kuphela imfuyo esibayeni kodwa nina nifuna sinihlabele. Nifuna isiphandla kwanina naze nahamba emhlabeni ningakaze nisenzele. Lo muzi wenu uqala uzabathakathi bashiya izikhonkwane umzimba ugcwele izibazi kanti nina nigadeni. Ngizokuthiwa njengoba ngingawutholi umsebenzi ngoba mina nginihlabeli kambe nahamba inkomo isawusheleni imbuzi niyishintsha ngesikhwebu. Ngizowenza kanjani umsebenzi ngingasebenzi? Hayi kabi abantu abadala kodwa masilime ziyetsheni nami indaba yenu angisayisebenzi. Anobuye nikhumbule ukuthi emhlabeni anisishiyelanga mafa, impilo siyiqala phansi nahamba ikati lisalele eziko namanje ke kusenjalo. Kuthiwa nilambile kodwa iladi likhishwa ngelinye, izithebe siziletha zilandelana kube nhlaka zimuka nomoya kanti yonke le mizamo ishonaphi? Kuyacaca nanakukhuleni kwenu shuthi beningamavaka, ngizokuthiwa abanye benu ngalapho bathwetshuliwe. Kancane kancane nina nidinga inhlambuluko kade ezinjani lezi ngxakuzelo ezingaxazululeki. Nithanda kakhulu izinto maziza kakunini ekugcineni ningabongi. Nifuna sidla amagobongo sobhahle ekugcineni ningabhodli. Noma kube isikhashana nithi akusilona, sibe sesichitha igazi saphothulwa ngezimali ezibolekiwe sonke lesikhathi ukuthi sidla igobongo engasilona beningaboni. Hey, mathonga kithi awasekho amanzi emadolweni. Masilime ziyetsheni kunini nginihlabela ningishaya indiva. Namhlanje ngelamanqamu ngizonitshela izindaba zenu. Bogogo, nokhokho. Musanukuganga, musanukudlala ngathi. Mathongo, bogogo, nokhokho. Emsamo, umsamo kawuvumi. Ayakulungi, ayakanyi nje. Hey, nina nikwazi ukusembatha maqede nishiye sifa amakhaza. Kunalo mnyango wentwaso eniwuvulele mhlawumbe nibona iwona lo wenza kuhlale kumnyama. Kuvela isihlahla samlahla nkosi nithi anilandwe, mina ngisazi noma indlela eningasayiboni noma isimo sokushoda kwamasayidi eningasiboni. Savala izigozi kwavuleka isikhala, sahlabela nina kwanyamalala imali, sakhulekela amathuba omsebenzi sathola iy'ngane. Hayi bo! Anikhohlwe ukungikhumbuza ukuthi kulo muzi ngingumlanjwana ongahlawuliwe kodwa amasiko enu wona niwafuna kumina. Nalo muzi oxakenile namhlanje sekumele uvuswe yimina. Navalela mina navulela abathize maqeda iy'mfuno zabheka mina. Naqoka mina nahluphekisa mina uma nithi kushawa donsayo kuyacaca nisuke nisho mina ngoba yonke into ifuna mina. Mathonga kithi awasekho amanzi emadolweni. Masilime ziyetsheni kunini nginihlabela ningishaya indiva. Namhlanje ke ngelamanqamu bengizonitshela izindaba zenu.